vu arriver de super loin, j'ai eu peur. Elle part jamais sa cape? Non. Ah d'accord. Ah si. Waouh! Arrête! Ah non, mais tiens, bruitage de Mario. Non, mais arrête! Putain, je clique depuis trop longtemps, hein. Je suis censée le voir depuis 7 ans. Refais-le, Gara. Attends, je suis en train de mourir. Oh. Comment ça se fait que t'es pas mort? Yona, je sais pas ce qui se passe dans ce jeu. C'est trop fort, je sais pas. Non, non, non. Ouah! Ça y est, c'est la fin. J'avais plus de palette. Refais-le pour moi. Oh non, je vais mourir. Non, non. Si, j'ai plus rien pour le saut. J'adore ce bruit. J'ai failli, on s'est fait.